mba'éichapa enterovetépe. Ha péichango ore rojetopa ko'ápe ore pe roguereko la primeramente kuri la og̃uahẽ oréve aja pe lunes el 14 de junio-rã aja la primer desalojo-rã, pero upéva kuri justamente el ministro del Interior ojoko, osuspende, ohopa la policía-kuéra ha ojerretirapa jey por orden ko'ápe ministro-gui opa ojerretirapa jey hikuái ha upéi katu martes el 15 sin sin ni un orden, sin mba'evete og̃uahẽntema hikuái ore más que ndoikuaaséi orehegui ñomongetáma que hakua oreko orden judicial ha oejecutarã he'i ha'e ore oreguenohẽ pero totalmente ojatropella la ore comunidad hikuái porque ore la ore comunidad oĩ reconocido por el INDI ha oreko título a nombre del Instituto Paraguayo del Indígena ha roime legalmente asentada upépe roguereko ore jeroky aty, ore cultura upépe siempre ore romombarete rombo'e ore mitãkuéra ikatu hag̃uáicha ogueraha adelante la cultura indígena ani hag̃ua hesarái ha'ekuéra ha umía oñehundipa orehegui ojehapypa totalmente rojejatropella ore comunidad-pe ha avei upekuévo oremondapa hikuái porque areko evidencia, foto mimi mba'éichapa ohupi hikuái la ore silla escuela pegua ogueraha ko'ág̃ape ore ndoikuaái moõpa umía oñedestinamba ha upéicha avei ojehapypaite la ore escuela roguereko avei hína habilitado por el Ministerio de Educación upe reconocido oĩ a nombre de la comunidad ha umía ley triste ha la upéicha oiko orerehe ha la ore institución oñemyate'ỹ ja'e norekói voluntad odefende hag̃ua orendie ha'ekuéra ojapo peteĩ proceso judicial hína ko'ág̃a al contra de umi brasilguayo, brasileño oĩngo superposición de título he'i hikuái ore la abogadokuéra ha umía 12 oĩ la superpuesto 1364 hectárea tuicha la ore yvy la finca 1628, padrón 1933, upéva oĩ en el registro público inscrito ha avei la municipalidad de Itakyrýpe avei catastro-pe ofigura a nombre del Instituto Paraguayo del Indígena, INDI. Ha péicha ivaieterei oiko orerehe ko atropello ore comunidad-pe ha rojesakea ro'e ore chupe porque ropyta ore ao rejehegua ha'e tapépe rojetopa. Upéicha rupi rog̃uahẽ ko plaza-pe ndoikuaavéi moõpa rohóta, rojupa mitãkuéra, roju la ore profesora reve ha completo ápe roĩ ha rojeure justicia, rojeure principalmente al presidente de la República toñerresponsabiliza ha'e porque oréngo estado pero pertenece-pe ore comunidad ha upéicha che ajeure avei ha'e omoĩ hag̃ua orden a los ministros del Interior, fiscal, juez oĩva hína ojapóvape injustamente orerehe pe desalojo porque ndorrespetái hikuái la ore ley, ndorrespetái la ore reko como indígena ha'ekuéra oimo'ã ore indígena haguére ore atropella ha upéichante ojapóta orerehe pero che ajeure justicia ikatu hag̃uáicha ojehecha ha ojerrecupera oréve la ore comunidad porque ore ápe roime asy ho'ysã ore noñacostumbrái ko'ápe la péape tekópe ore péicha ndoikoiaói ore roguereko ore róga, roguereko ore ore cultura, ore kokue ohundipa orehegui ha umía ore rohojeýta del principio peteĩetégui roñepyrũ jeýta pero roipota jeýpe ore lugar ha ore escuela ore jeroky aty roñemopu'ã jey hag̃ua upépe ore escuela roipotáma ko'ág̃a tablitamígui kuri pero roipotáma ko'ág̃a iporãvéa ko'ág̃a pe oñemyengovia pe gobierno peichaite ojapo haguére orerehe porque gobierno mba'e jeýnte avei la Policía Nacional ha todos los juez fiscal oĩ ha'ekuéra gobierno ja'e chupe rembiguaikuéra ha'ekuéra ha presidente del INDI-pe avei ajedirigi katu hag̃uáicha ha'e avei omoĩ orden ha oñantendeve avei la ipersonal-kuérare. A lo asesor jurídico Basilio avei Franco, ha'e ikatu hag̃uáicha orresponde hikuái orendie ikatu hag̃uáicha oñesolusiona ha'e ore rojeure rojevyse jey ore rekohápe. Pya'emi ojehecha hag̃ua orendie ha rojeguerahapa jey hag̃ua upépe. Eremi che, mbovýpe oime ko'ápe hína, kuimba'e ha kuña? Ko'ág̃a 60 la adulto roime kuimba'e ha kuña ha 44 mitã. 44. Sí. Ha oiméramo umi ñande rapichakuéra penepytyvõséva, mba'e número ikatu nerenói? 0983 79 89 49. Péape ikatu oñecomunica hikuái péa che mba'e ove. Es un llamado urgente a las autoridades nacionales para que restituyan los derechos, la dignidad de la comunidad Avá Guaraní del Alto Paraná. Es un pedido urgente a todas las autoridades de nuestro país y a las autoridades internacionales.